Tedavisinde birkaç farklı basamak var ama temel mantık çeneye gelen yükün azaltılması. Bu botoksla olabilir, masajlarla olabilir, stres yönetimiyle olabilir. Daha sonrasında gidilmesi gereken noktalardan bir tanesi mesela oklüzal splint. Oklüzal splint ile çene yeniden konumlandırılabilir ve böylece eklem bozulmuşsa eğer o toparlanabilir. Burada da oklüzal splint yapımını görüyoruz. Bu standart gece plağı değil arkadaşlar. Bir tık daha farklı, daha komplike bir tedavi türü. Daha sonrasında eklem yıkamaları olabilir. Bunların sıraları değişebilir bu arada. O da yine sesle faydalı. Bunların hepsini ne için yapıyoruz? Buradaki silikon gibi olan eklemin yapısı bozulduğu için ve ses çıkarttığı için yapıyoruz. Bu basamaklar önemli. En sona koyduğum basamak ise inşallah gerekli olmaz ancak ameliyat basamağı. Bunun da animasyonu bu şekilde. Herkese geçmiş olsun. Daha fazla soru olursa yanıtlayacağım.